Horas. Mantap sude. Jadi ma parhundul nami. Di adopan nami ma hamu raja nami. Masih adopan ma hita. Mauliate ma, asa lam tampak raja nami. Molo dongan nami hamu do mandapothon hulahula i. Alai do hulahula i, tu gunana ma natuatua ni huta nasida kan i do nuaeng, jolona. Asa masihombaran. Ndang gabe na tutu sian sungkunon nami. Hamu. Hombar songon naung angka dipodahon hamu tu hami gellengmuna. Ndang halumpang amak rere, amak tulang, anak ibebere. Apala hombar di parnangkok ni mata ni ari di na ro hami mandapothon hamuna. Asa ojak panggabean parhorasan di hami. I ma di laho pasahathon hami parumaen nami tu hamuna borumuna. Asa denggan jalo hamu jala dapot hamu ma i marhite naung huhalashon hami. I ma borumuna boru Panggabean. Ala hamuna do parboru di hami, pargelleng di hami. Alani i ro hami mamboan tudutudu sipanganon. Asa las ma roha ni daging, las roha ni tondi. Raja nami, di hulahula nami, di tulang nami Panggabean on saluhutna ma hamu. Songon i pe na boi tarpatupa hami, ndang tusi nami hulit nami. I dope na boi tarpatupa hami mangadophon hamu, na ro hami mandapothon hamu tonga di bagasmuna, tung pe nuaeng di bagas nami on, ndang rohanta di bagasmuna do, bagas nami on. Asa dohonon ma hata ni sipanganon do si na hupasahat hami tu hamu di tudutudu sipanganon pamoruon on. Basa sitik ma sihompa, golang-golang parahuna. Otik so sadia hupasahat hami tu hamu laho paojakhon parumaen nami tu hamuna, laho jaloonmu, laho tongtong hamu nampunasa gelleng di hami. Asa Tuhanta ma paojak pasupasu ma, sahat ma gabe, sahat ma horas. Hamarjongkon ma di hamu hulahula nami. Mauliate ma. Tajalang ma. Salam, salam. Salam, salam. Salam Bapak, Ompung. Iya. Nah, sampai ke sana. Jadi hundul ma hita, asa tortording muse, masih bahonan di angka. Kalau adat Batak namanya, biar bisa kita membilangkan, inang udah bisa kabilangkan nanti boru Panggabean. Jadi kita mau dikasih marga Panggabean sesuai dengan adat Batak. Biar nanti ini kita terima dengan ikhlas, dengan jujur, dan untuk berbahagia kita menerimanya. Lah, yang telah kami melahirkan anak yang udah dewasa, manang na sorang magodang goarna di hata Batak, ate. Kami akan memberikan nama untukmu. Namamu kami berikan Maria boru Panggabean. Oleh karena itu, kami nggak puas kalau nggak kami suapi boru kami. Kalau inilah mamakmu, inilah bapakmu akan menyuapimu. Suapi ma. Nah. Dan juga bahasa Indonesia disuapi. Disuapi. Oh, mama, Pak. Oh, tiga kali, oh, tiga kali, tiga kali. Iya, bahasa Indonesia kan disuapi. Otik, otik, bae, udah, udah, bae. Ada mau diusap. Cuci tangan nih. Nah, cuci tangan, ini cuci tangannya. Yo, yo, le. Yo, le, pakai dia. Nah, kuahnya apa yang mau? Kasih garam. Suapi bahu putih. Siap suap bebe lagi na tolu. Hela dang pola. Aja, aja. Itu opung itu ya. Opung dari mama, opung dari bapak, opung dari opung. Udah di situ semua. Nah, nanti kau pun penggabean. Udahlah. Jadi satu lah kalian nanti. Aku berat, aku berat tadi ya. Jadi, Kalau sama kami dibilang parompa, bahwa udah lahir anak kayak parompa itu namanya kain gendong. Harus digendong lah kalau udah lahir anaknya. Jadi, las ma roham, inilah parompamu dan digendong sama mamakmu. Terus semua. Paut tu pudi, putar keliling. Ah, pegang mama. Ah, aja, simboli, simboli. Simbol, simbol. Ia ma, di hita angka na mardongan tubu borunta i. Ia ma, beremuna i di hamu angka hulahula nami. 60 hali ma inang i. Ata i do. Tau ma tolu hali. Iya. Ia ma sipir ni tondina. Ia ma tau ma sipir ni tondi. Ada ma sipir ni tondi buat si hali. Dokkon ma hatam. Tu nasida do tu pahompunta. Parumaen nami tu parjolo tu boru. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi julu-julu nang pangomoan. Pir ma tutu. Pahompunta. Horas ma hita saluhutna. Alana na ro do hami dohot bapakna dohot. Olo, simatua ni boruna. Olo. Buka takuluk ni. Kamu, entah marga Panggabean itu hula-hula kamu ya, harus hormat sama marga Panggabean. Itulah pesan kami kepada boru kami si Maria itu teh, Maria boru Panggabean. Tarsongon i ma hira-hira amangboru. Jolo huampu hami ma di na ujak. Muse lokononta di angka hata na uli annon, di angka aturan ni paradaton hombar disi. Angka raja nami di hula-hula nami Panggabean. Dohot di tulang nami Tambunan dohot Turnip. Nang dongan sahuta ni hula-hula nami na ro sian Paritam. Nangkok ma tutu Panggabean, nangkok parhorasan. Panangkok ni mata ni ari di naung ro hami mandapothon hamu. Laho paojakhon i ma parumaen nami na ni beremuna. Gabe manjangkon ma hamuna boru Panggabean, na marsilas roha nami. Raja nami, anggiat ma ojak i di parsambuan ni parumaen nami nang di anak nami dohot pahompunta on. I ma di naung pinasahatmuna angka silas ni roha, diojakhon hamu, diolophon hamu. Di na ro hami mandapothon hamu hula-hula nami, tulang nami Panggabean saposoran. Panggabean ma tutu marga ni parumaen nami, Panggabean ma tulang ni pahompu nami tongtong. Jadi asa dohonon ma pahompu nami, sian raja ma i, muse tu tiong. Sude angka hatamuna uli na pinasahatmuna tu parumaen nami borumuna, sai manjangkon ma partondion. Emma tutu. Asa tu. Murnas ma tu daging saudara tu bohi, sipalomak ibu ma i sipaneang holi-holi, sipaulak porna loja. Alani dohonon nami amangboru, anggo tu na marhalto dolok nai marrobean. Horas ma hami antong mamanganhon, marlipat ganda di hamu amangboru nami na mangalean. Asa di bagasan sadari on, nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on, tamba bulang-bulang nami. Asa dohonon nami ma bona ni ayak uli dolok Sitapongan. Jumpang ma angka na uli marlipat ganda-ganda nang pangomoan. Asa sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Pasahat hamu ma tu nai. Jongjong hamu, jongjong parumaen. Berdiri lah, nah. Pasahat ma tu nasida, nasida pasahathon nian no. Tu nasida na marang. Tuju, tuju. Tuju lembar. Tuju lembar, kasihlah. Sama mama, sama mama kasih biar orang mama nanti mengaturkan itu sama uda, sama bapak tua. Jadi dua ma halak i ianakhonna. Olo. Piga boru? Tor lean ma opat. Asa tor hatop. Dua anak, dua boru. Lean opat. Nah. Oh, tor pasahat hamu, asa tor nasida marano. Oh, pasahat hamu, pasahathon asa tor boi hatop. Hahadoli nami Hasibuan. Ai do manangkani parumaen i do bahasa i, tor ditandai, biar budi. Tarbayang. Oh, kasih tu parumaen i. Dulu. Hahadoli nami Hutabarat. Hutabarat. Jauh mau, katu. Jauh mau. Jauh mau, Siringan. Oi, katanya. Baru. Amanta Lumban Tobing, Pak Polsek, masuk ma, Mama.